Ainge rahajeng semeng alit-alit sareng sami sapunapi gatrane sapunapi gatrane ranking becek becek winyana becek pepelajaran bahasa Bali kantun pepelajaran bahasa Bali ring rahinane mangkin kantun kalaksana yang online sedurunge ngelantur lugra yang ibu ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih ning samian sampun presiden ranjing puniki. Nggih. Inggih. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami sapunapi gatrane sapunapi gatrane ranking becek becek winyana becek pepelajaran bahasa Bali kantun pepelajaran bahasa Bali ring rahinane mangkin kantun kalaksana yang online sedurunge ngelantur lugra yang ibu ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Inggih ning samian sampun presiden ranjing puniki. Nggih. Sedurunge ngalantur ngiring sareng-sareng dumun ngaturang ngerastiti majeng ngering Ida Sang Yang Widiwasa. Pengrastiti jagi kepimpin oleh Krishna Ambara ring rahinani mangkin. Untuk kalah Krishna Ambara terus kelanturan nggih. Rahajang semeng ya timpal-timpal sareng sami lan ibu guru sadurung pepelajaran kekawitin ngiring sareng ngaturang pangrastiti majang ring Ida Sang Yang Widiwasa nganutin agama suang-suang. Nggih pangrastiti kekawitin. Minum wae poin sudah terbuka ujung inggih puput. Sampun peraturan pangrastiti nggih ase angayu bagio pisat Ibu pengkale alit-alit sareng sami Presiden Punduk ring galahe mangkin nggih kantun kesenduk untuk Ida Sang Yang Widiwasa. Dawag niki kawido Ibu Turaina Ibu sampun ngicen alit-alit melajahin materi indik napi sane jagi ke bagang ring rahinani mangkin. Oke, materi sane jagi ke bagang punika indik surat mebasa Bali. Sedurunge kelanturang antuk Ibu nelatarang materi indik surat mebasa Bali nggih. Terus punika nggih rarah materi surat mebasa Bali ring buku basa lan sastra Bali nggih. Selanturnyane irika sampun wenten materi pembelajaran indik surat mebasa Bali. Kompetensi dasar punika membandingkan struktur teks Dharma Wacana lan surat mebasa Bali. Indikatornya nih mangde alit-alite preside uning. Tapi kemanten punika daging-daging indik surat mebasa Bali. Tur sorohing napi kemanten indik surat mebasa Bali punika. Nah, sane mangkin terus wacen dumun antuk ngelanturang literasi utawi ngwacen materi. Nggih. Terus Krishna Ambara terus wacen dumun materi punika sane lianan terus mirengang samilang alit-alite ngwacen ring buku suang-suang. Terus Krishna Surat marupa sarana patulis kanggen ngelauhang daging pikayun ring anaki tiosa.
Surat tarar pinaka Cina bukti sajeroning acara sane jadi utawi sampun laksana. Manut dagingane surat kabinayang dados sakit pertama surat dinas, surat resmi, surat niaga, miwah surat pribadi atau keluarga. Surat dinas miwah surat resmi madue wangun masai maka kalih surat puniki ketah manggen kantor pemerintah, instansi, jawatan, surat niaga kamedalang utawi kanggen ring usaha niaga utawi industri swasta. Surat pribadi utawi keluarga manggen ring pantar angga warga utawi angga suang-suang. Ngawit masa sekolah ring kelas 3 juga ring titiang sampun ajahina nulis antuk ibu miwah bapak guru. Sane kaajahin ka pertama wantah nulis surat izin nenten masuk. Mejanten surat punika marupa surat pribadi sane jagi katur ring ibu miwah bapak guru sane kepatut ngajahin ring punika. Dua punika sampun kanikain ring kesan sepino pastinggihan inggih punika yang terhormat punika sampun ketah pisan manggen ring nulis surat bahasa Indonesia. Rikala icena tugas untuk ibu guru nerjemahan surat bahasa Bali Indonesia ke bahasa Bali. Irika titiang rasa mewah nulis surat bahasa Bali. Manggen ngetosin punika ring bahasa Bali. Mungkin prasangga titiang cikang ringkesan sane masai gumanti wenten anggen rikala bahasa. Nah, sane mangkin nggih. Ibu jagi nelataran lumun. Nah, diusan sampun wacan antuk Krishna Amara nggih. Nah, sane mangkin napi ki pitegas surat punika. Sira sane uning. Surat punika napi pitegas nih. Utawi ring bahasa Indonesia apa pengertian surat? Oke, alit-alite sampun punika ngomolihang materi puniki nggih surat bahasa Indonesia ring pelajaran bahasa Indonesia. Nah, angin mungkin benten surat bahasa Bali. Nggih, napi ki tegas surat punika sira sane uning. Tiang Bu. Aing nggih, Durus Krisna. Surat utawi swala patra inggih punika pinaka piranta baos marupa tulisan tur katujuh majang ring angga sane karsa utawi majang ring perkantoran atau lembaga sane lianan. Nggih. Nggih, surat punika nggih pinaka piranti baos nggih atau dalam bahasa Indonesianya itu pengganti kita dalam menyampaikan bahasa atau apa yang ingin kita sampaikan. Nggih. Surat punika maduwe wiguna mangga napi sane jagi kebaosan. Indik lisan punika sane kebate antuk bala, antuk genah sane doh punika nggih. Dados punika nganggen surat. Nah, surat punika lumrahnya nih kekirim ring dije. Surat biasanya dikirim lewat apa? Lewat di mana? Yening alit-alite jagi ngirim surat ring dije biasanya nih, benahnya nih. Kantor pos ya. Nggih, ring? Nggih, ring kantor pos, nggih. Nah, santukan makin sampun punika modern zamannya nih. Nggih. Akeh punika sane nganggen surat elektronik. Tapi nika surat elektronik? WA. WA. Tapi malih?
Surat elektronik Email. punika email nggih patut pisan puniki ekaraga. Surat elektronik punika minangka email. Nggih. Nanging ya diastun sampun modern ing jamane mangkin kantun punika nganggen surat sekadi nganggen surat kertas. Nggih, siresane uning napi mawinan sekadi punika. Ya, meskipun sudah modern zamannya, tetapi tetap masih kita mempergunakan surat berupa kertas ya yang diisi amplop, kemudian isi nama pengirim, kemudian ada isi di dalamnya tentang apa tujuannya sekadi punika. Nggih, tapi mawinan. Nggih, santukan punika keanggen minangka arsip. Nggih, nah punika indik pengetahuan awal puniki alit-alite indik surat. Nggih. Selanjutnya nih sorohing surat. Siresane uning napi kemanten sorohing surat punika. Nah, diusan sampun kewacen kantuk Krisna Ambara. Siresane uning sorohing surat. Wenten surat napi kemanten? Tiang. Nggih. Nggih, Krisna. Sorohin surat inggih punika surat pribadi, surat dinas utawi resmi, surat niaga. Nggih. Nah, sane mangkin Bu jagi ngicen alit-alit materi. Nah, nggih. Nah, terus cingakin punika ring layar. Niki. Nggih. Puniki indik surat utawi rerapi sedaya diusan sampun kawacen mendekati suala patre punika surat. Selanjutnya nih sorohing. Nah, wenten surat pribadi. Wenten surat pribadi. Surat pribadi puniki nggih surat sani ketulis oleh sang sani nulis ketujuh utawi kekirim ngajeng ring anak sani lianan tur kahanan ipun indik angge pribadi. Ya, jadi surat ini ya dikirim dan ditujukan secara pribadi. Nggih. Sekadi ini surat pribadi punika. Selanjutnya nih tapi ke daging surat pribadi punika. Nggih, puniki medaging ini obat keluarga, besawitan, mewah, nyantenang raga utawi perkenalan. Selanjutnya nih surat pribadi sani bersifat resmi. Nah, diusan sampun kewacen alit-alite dok SD kelas 3 punika sampun keajahin indek mekari surat pribadi sani bersifat resmi. Ini kadi surat sani keanggen ring sekolahan. Nggih, alit-alite mekarya surat nenten ngeranjing. Nah, surat nenten ngeranjing punika rumasuk ring surat pribadi sani bersifat resmi. Nah, sani mungkin sani lumrahnya nih mungkin. Nggih, surat resmi. Surat resmi utawi surat dinas. Nah, puniki sane alit-alite kerasa mewah untuk nyuratan utawi mekarya surati punika. Nah, napa kawinan sekali punika punika sane istilah-istilahnya nih kantun rumangguh ring bahasa Indonesia. Nah, sapunapi mungkin cara nyurat surat resmi puniki nggih. Surat resmi punika boyeje nggih surat sekadi biasa alit-alite makarya marap ring timpal-timpal alit-alite nggih. Surat resmi puniki nggih surat sani kebuat untuk instansi utawi lembaga. Nggih. Jadi dibuat oleh instansi kemudian ditujukan juga untuk instansi atau lembaga. Itu yang disebut dengan surat resmi. Nah, ugar surat resmi punika sekadi napi.
Nggih. Wenten uger-ugernya nih, nenten je sekadi mekari surat pribadi. Nggih. Surat resmi nggih minakadi sampun wonten ring ayat kalit-kalite. Wangun surat ngebasa Bali, versi bahasa Bali. Nggih, wangun soal patra. Saneka pertama alit-alite nggih kuning indik kop surat utawi logo surat. Kop surat utawi logo surat. Tapi punika ring kop surat sani kedagingin wantah logo. Lumrahnya nih logo punika kegenang ring sisi keyboard utawi keyboard bawah tenganan. Wastan puniki ke surat angenang malih akidik email lumrahnya nih ke surat ring sor wastan instansi utawi lembaga. Faksimail alamat nomor telepon lembaga utawi instansi sani ngirim surat. Nah punika indek kop. Yening alit-alite nanganin punika nyingakin surat nggih. Kop punika wenten ring luhuring surat. Nggih, saneka pertama alit-alite cingakin punika kop. Nah, kopi punika nggih pinake ciciren. Saking tiga surat punika kekirim. Ya, dari mana surat itu berasal? Ya, dilihat dari kopi itu. Selanjutnya nih tanggal surat. Oke, tanggal surat. Yening nganutin letter lu. Sepatutnya nih ketulis ring luhur tengawan. Tulisannya nih nganutin format wastan genah. Pinanggal sasih warse sekadi puniki. Nah, seririt. Nah, genahnya nih ring seririt. Pinanggalnya nih 9 November kali tali siang 12. Ya diasten lumrah yening nulis sasih miwah warse kesingkat pinekadi seririt sekadi puniki. Kesingkat utawi seririt sekadi niki. Punika enten patut. Nggih. Sangkaning napi santukan surat puniki surat resmi. Ening alit-alite karya pinanggal sekadi puniki dados punika keanggen nyurat ring surat pribadi. Ini surat resmi sekadi puniki. Selanjutnya nih nomor surat. Nah, nomor surat ini iraga nyurat nomor surat lumrahnya nih ke surat ring sor kop surat. Nomor surat biasanya nih medaging surat sani ke kude. Nah, nomor surat niki nggih pinake ceciren. Nomor kude ke surat punika kamedalang. Nah, ring nomor surat punika nggih wenten medaging bulan, selanturnya nih warse, selanturnya nih instansi. Wastan lembaga utawi instansi miwah warse. Nah niki nggih medaging surat sani ke kude. Selanturnya nih wastan lembaga utawi instansi miwah warse. Sesampunnya nih nyurat nomor surat lumrahnya nih ke surat lepihan miwah paindikan. Lepihan punika minangkadi lampiran. Nggih, napike wenten lampiran-lampiran surat lianan ring surat utama punika. Nggih. Tulis punika lepihan. Lepihannya wenten kekale, wenten asiki utawi nenten wenten lepihan. Artinya tidak ada lampiran di belakangnya. Elingan semeton yening nyurat lepihan sampunang pruna lepihan. Punika kesingkat antuk lep. Miwah sanilianan lan yening nyurat ini sampunang taler kesingkat antuk sesingkatan sani lumrah. Oke, jadi tidak boleh disingkat ya. Jadi lepihan dan indik. Selanjutnya nih manggale surat. Ring penyuratan manggale surat sani kedagingin wantaja wastan sani ketujuh miwah genah sani jagi nerima surat punika ya. Jadi siapa yang akan menerima? Yang terhormat kepada siapa? Oke.
Selanturnya nih salam hormat. Ya, wenten Om Swastiastu. Selanturnya nih daging surat napike daging utawi sani jagi kebausang. Nggih. Biasanya nih punika indik sepengerau, nggih, mangda presiden ngaraukeun utawi minakadi uleman utawi undangan, nggih. Selanturnya nih pemuput surat utawi penutup. Yening sampun usan nyurat daging, surat sampun sepatutnya nih iraga nyurat lengkara pemuput. Ing pemuput lumrahnya nih daging nunas dengerena pengampura. Tapi mawinan iraga patut punika nagingin nunas pengampura yurika. Sirasane unik. Kenapa kita harus mencantumkan atau mengisi di sana kita meminta maaf? Santukan api. Itu yang saya lihat di foto ini. Sirasane unik. Ada lilin, karena red wine tidak merah, ya akan coklat tua kayak kulit. Sirasane uning. Tapi mawinan iraga patut punika munggahang matur gengrena pengampura. Septiara. Ada salah kata tuh misalnya Bu. Yeneng wenten atur sane nenten manut ring arse utawi sane iwang punika nggih patut iraga ngaturang gengrena pengampura. Sira uning wenten salah penampen utawi wenten sane nenten manut ring arse nggih. Selanturnya ini pesengan miwah lingga tangan. Nggih. Wenten lingga tangan punika tapi tanda tangan nggih TTD punika. Selanturnya ini tumusan. Nah, yening halit-halite mekarya punika ring instansi selanturnya ini halit-halite jagi ngarsip. Nah, puniki tumusannya nih ring dija kemanten sane preside nyingakin utawi sane kekirim suratnya punika. Nggih. Tumusan lumrahnya nih kedagingin ring surat ini surat punika tujuannya nih berupa instansi utawi lembaga. Kegunane tumusan wantaje keanggen arsip bukti mewah sane lianan. Nah, puniki tumusan nggih. Nah, punika indik surat resmi. Wenten pitaken indik surat resmi? Wenten pitaken dumun? Sedurunge kelanturang antuk surat niaga. Lan surat contoh surat pribadi. Enten? Enten. Inggih yeneng nenten Ibu lanturan dumun indik surat niaga. Nah, surat niaga puniki surat dagang utawi surat rikala alit-alite maadolan. Nggih. Nah, yeneng alit-alite maadolan utawi dados pebisnis punika dados pedagang nggih. Nah, sampun danten alit-alite uning indik surat niaga. Nggih. Surat niaga punika pinakadi surat jual beli, pinakadi faktur utawi nota-nota pinakadi dados lempirannya nih utawi lepihannya nih ring surat punika. Nah, ini surat niaga ketanyaannya punika nganggen bahasa Indonesia nggih durung wenten surat niaga punika nganggen bahasa Bali. Nah, santukan punika agak mewah punika nggih yang nganggen surat niaga nganggen surat bahasa Bali. Nah, sani sampun lumrah punika surat resmi. Nah, ini mungkin sampun wenten uger-uger utawi petuduh saking Bapak Gubernur nggih yening hari Kamis punika nganggen bahasa Bali. Nah, pike punika sani membuat punika antuk aktivitas utawi kegiatan punika nganggen bahasa Bali. Nggih. Taler punika ring kegiatan surat menyurat.
Nah, puniki wenten surat pribadi. Nah, surat pribadi, surat praya katur ring bapa kalih meme melingge ring nanyar tegal buleleng. Nah, terus alit-alite wacan dumun. Selanturnya ini mulai jebos jadi takenang ibu napike daging wacenan utawi daging surat pribadi puniki. Jadi apa istilah starting line? Dengan sampannya. Kalau wine diistilasi dia menjadi apa? Disuling dia. Nggih, sampun ya. Nah, puniki surat pribadi. Nah, selanjutnya nih Ibu jadi metaken. Surat pribadi puniki ngeninen indek napi. Sedesane uning. Ngeninen indek napi. Tapi daging surat pribadi puniki. 45 tahun biar dia menjadi XO. Terus? Alit-alite Presiden nyingaken inti puniki nggih ring paragraf sane kaping kalih. Indek napi puniki. Septiara? Tentang gini Bu, namanya tuh anaknya minta. Nggih, angen bahasa Bali Septiara. Sira nike, pianakne sira wastane. Surat nih. Nggih, lo surat ni jagi. Kenapa lo surat ni puniki? Nanti tolong absennya juga ya. Bisa. Video aja ya, ya dong. Septiara. Lah surat ni jadi kenapa niki lah surat ni niki? Jadi nunas napi niki marap ring teramannya nih. Mas Bio kaanggen yang kepintu. Nggih, karaga nggih. Nunas bieu minak adi nunas jinah punike nggih. Nah, jinahe puniki jadi kaanggen napi? Jadi kaanggen nyarengin tes kenaikan kelas. Nah, puniki. Om Swastiastu melarapkan antuk rereti puniki titiang muningayang ring bapak kalih mimi jadi kisantukan pelajaran ring SMK ngakehan mendingan sareng ring SMP. Nah, wow makin titiang polih dalam kabar kahanan tiang ring Badung pamangkinan becik-becik kemanten kintan taler bapak kalih mimi jadi ke mangdane kendak ring paragraf sanika pertama puniki puniki pemabah utawi pembuka mendekati nakenang kabar kahanannya niska dinapi punika email-an bapa sane mangkin titiang nabdabang dewek jagi carengin tes kenaikan kelas semester mari pitung raina saking mangkin dumugi swece ide sang yang paramakawi mangde tiang poleh nilai sane becik ini nyarengin tes kenaikan kelas yang kapitudoh mangde memputang tugas-tugas sane keiken oleh bapak ibu guru ring sekolah.
Mungkin yang talar malih nyungkanin. Raten Bapak kali mimi. Yang kirangan dia jadi angin tiang nyangkepin tugas-tugas itu nih. Nih banget pitulas tiang. Sahe ledang Bapak kali mimi mangdeni sideng icen tiang jina angin mutarya tugas itu nih. Nah, peniki ya. Nah, intinya nih tapi dagingnya nih niki. Doh surat nih ya. Jagi kenaikan kelas. Jagi kenaikan kelas muputang tugas-tugas tadi keijen oleh Bapak Guru ring sekolah. Nanging kebande untuk biaya. Ya. Pun utawi lo surat dipunika nunas. Nunas dinah marep ring reraman ibune. Dia wantah sapunika pinasitya sepekon surat puniki bang daledang Bapak kali meme ngampurayang. Tahu iriki dumon surat titiang kepada Bapak kali meme ring juma dirkayusa talar nyaman titiangi irike sami mangge memangguang ke rahajengan. Nah, surat puniki ke surat utawi ketulis nggih niki. 14 Februari kali roras. Sani ke surat boleh loh surat. Nah, puniki surat pribadi. Surat sani ketujuh marep ring reraman ibune. Ipianak marep ring reraman ibune untuk pikobetnya nih. Nah, niki tadi nanti sana sampun aturan ibu lulusan. Nah, selanjutnya nih surat pribadi bersifat resmi. Nah, sekali niki alit-alite sampun melajahin ini mekarya surat pribadi bersifat resmi. Surat praya katuring Bapak Ibu Guru Wali Kelas. 10 AP3 SMK Wiraharapan Tegal Jaya Badung. Puniki contoh Om Swastiastu melarapan untuk swalo patro puniki. Kita nguningayang majang ring Bapak utawi Ibu Guru duaning rahinane mangkin rahina some. Tanggal 12 Februari kali roras titiang nenten presiden ranjing santukan wenten upacara Dewa Yadnya. Kadi asapunika atur pioning kita dumugi Bapak Ibu Guru Presiden micayang izin. Inaga pengupet enten lali titiang aturang para masuk semua. Om santi. Om. Nah, puniki suratnya puniki raos saking sire. Sire sani nyurat suratnya puniki. Nyoman Ayu Ratih. Nggih, Nyoman Ayu Ratih. Nggih. Indek napi suratnya puniki. Ketujuh marap sire. Kalau Ibu Guru. Ibu Guru ring sekolah. Mau sang indek napi ke suratnya puniki. Jadi kunci daripada Ning yurat sidang saat cara Nyoman Ayu Ratih puniki nenten presiden ranjing santukan wenten upacara Dewa Yadnya. Inti suratnya puniki nunas izin nenten presiden ngeranjing. Sekali puniki. Nah, wenten puniki linget tangan nggih saking guru rupakannya nih Iwayan Kaler ya. Jadi harus menyertakan nama orang tua. Ya, artinya suratnya punike sampun keuningin untuk reramannya. Selanjutnya nih surat resmi utawi surat dinas. Nah, sekali puniki. Surat resmi utawi surat dinas. Presiden tadi yakin mering layar puniki. Suratnya puniki saking Institut Keguruan dan Ilmu Pendidikan IKIPEGRI. Saking IKIPEGRI sani nyurat suratnya puniki. Marep ring sire. Marep ring Ketua IGTK Provinsi Bali. Nah, puniki indik undangan pemuspan. Nah,
Nah, terus tadi presiden ngerarah contoh-contoh surat resmi, surat pribadi, miwa surat pribadi sane nenten resmi, surat pribadi sane resmi, punika akeh wenten ring Google nggih atawi ring buku. Nah, sane mangkin terus beli bagang dungun nggih minakadi tanya jawab. Nggih, tawi benten sane durung kresep nggih, terus dados ke Takenang. Nah, diusan sampun Ibu pelatarang indik surat. Tawi benten sane durung kresep terus dados metaken nggih. Buat yang jadi metaken. Nggih, terus Ani. Napi keunggulan surat punika, Bu? Napi kewigunan surat. Keunggulan. Napi keunggulan surat punika nggih ya diasten mungkin sampun wonten surat elektronik kantun punika nganggen surat sane manggen sekali mungkin nah keunggulannya nih sekali napi sare-sare uning sedurunge Ibu cawis. Tapi keunggulan surat punika. Jadi aktif. Dados, nggih, dados ke dadosang arsip. Tapi malih. Nah, yening surat punika nggih minangka surat nganggen kertas. Nah, punika wirasannya nih lian deh. Nah, punika keunggulannya nih. Tapi mawinan wirasannya nih lian. Nah, yening alit-alite wenten anak isane tiosan punika ngirimin alit-alite surat mekadi surat kertas. Lian punika wirasannya nih ngarep ring alit-alite nguaken punika ring HP utawi ring laptop. Punika indik wirase yening surat pribadi. Yening surat resmi utawi surat dinas napi mawinan pantun nganggen surat nganggen kertas. Nah, santukan mangkin nggih ke bande antuk jaringan, ke bande antuk akehnya nih aktivitas-aktivitas ngenten samian punika presiden nyingakin HP. Preside uning wenten surat sane ngranjing ring HP menika di email ngranjing ring HP nenten punika preside kewacen. Nah, misalnya nih wenten surat sane ngranjing rahina some. Nah, rahinane some punika ngranjing surat elektronik ring HP alit-alite. Ini kadi surat resmi untuk ngerawin ring rahina anggare. Ya, jadi hari Senin itu ada surat elektronik masuk di HP kalian. Nah, kemudian surat itu berisikan kalian diminta hadir untuk hari Selasa. Tetapi karena hari Senin kalian tidak membuka email, kemungkinan surat itu tidak terbaca. Kalian baru baca hari Rebo misalnya. Nah, sampun lintang punika. Nah, punika mawinan surat sane efektif punika surat sane manggen kertas. Nah, di samping punika surat sane manggen kertas punika dados kanggen arsip nggih dening wonten pikobet utawi masalah-masalah indik bukti. Nah, dados punika kacingakan suratipun punika. Nggih. Nah, punika indik keunggulan. Utawi kewigunan surat minangka di surat nganggen sekadi mangkin surat nganggen kertas. Enten sare lianan? Yang jadi metaken, Bu. Nggih, terus Krisna. Napi mawinan yening jagi makarya surat mangga nganutin tata cara nyurat. Dados ke yening nenten nganutin tata cara punika, Bu. Oh nggih, yening surat resmi nggih Krisna nggih. Nggih. Nah, yening surat resmi punika napi ke dados irageun nenten nganutin uber-uber. Dados napiten? Siresane uning.
Nenten dados nge sepiara nge. Saneliana dados napi kan? Entan, Bu. Nenten. Nge napi mawinan nenten dados. Yes. Santukan napi nenten dados. Dados ki uger-ugernya nih di usan kop punika ring luhuring. Nah, mungkin kop punika ring teben atau ring beten kegenahang. Dados? Enten. Nggih, uger-uger mina tadi. Tapi cara penyuratan surat resmi punika nenten dados ngawagin istilahnya nih. Wenten uger-ugernya nih. Tapi sanika pertama punika wenten kop, selanjutnya nih wenten nomor surat, wenten lebihan surat, wenten napi indeks surat punika, selanjutnya nih wenten pengastuti utawi salam pembuka, wenten pemapah, wenten daging, wenten pemukul. Sekadi punika. Nggih. Nggih, yene. Nggih sadurunge ngalantur ngiring sareng-sareng dumun ngaturang ngerastiti majeng ngering Ida Sang Yang Widiwasa. Pengrastiti jagi kepimpin oleh Krishna Ambara ring rahinani mangke. Untuk kalah Krishna Ambara terus kelanturan nggih. Rahajang semeng wis timpal-timpal sareng sami lan ibu guru. Sadurung pepelajaran kekawitin, ngiring sareng ngaturang pangrastiti majang ring Ida Sang Yang Widiwasa. Nganutin agama suang-suang. Nggih pangrastiti kekawitin. Minum wae poin sudah terbuka ujung inggih puput. Sampun peraturan pangrastiti nggih. Ase angayu bagio pisat Ibu Pengkale alit-alit sareng sami Presiden Pundok ring Galahe mangken nggih kantun kesantuk Ida Sang Yang Widiwasa. Dawag niki utawi do Ibu Turaina Ibu sampun ngicen alit-alit melajahin materi indek napi sane jagi ke bagang ring rahinani mangken. Oke, materi sana jagi kebeli bagang punika indek surat mebasa Bali. Sedurunge kelanturang antuk Ibu nelatarang materi indek surat mebasa Bali, nggih. Terus punika nggih. Terarah materi surat mebasa Bali ring buku basa lan sastra Bali, nggih. Selanturnya nih Irika sampun wenten materi pembelajaran indik surat bahasa Bali. Kompetensi dasar punika membandingkan struktur teks dharma wacana lan surat bahasa Bali. Indikatornya nih mangde alit-alite presida uning. Tapi kemanten punika daging-daging indik surat bahasa Bali. Tur sorohing napi kemanten indik surat bahasa Bali punika. Nah, sane mangken terus wacen dumun antuk ngelanturang literasi utawi ngwacen materi. Nggih. Terus Krishna Ambara terus wacen dumun materi punika sanilianan terus mirengang samilang alit-alite ngwacen ring buku suang-suang. Terus Krishna Surat marupa sarana patulis kanggen ngelauhang daging pikayun ring anaki tiasa. Surat talar pinaka Cina bukti sajeroning acara sane jadi pada sampun laksana. Manut dagingane surat kabinayang dados sakit pertama surat dinas, surat resmi, surat niaga, miwah surat pribadi keluarga. Surat dinas miwah surat resmi maduwe wangun masai maka kalih surat ugi
Ketah manggen kantor pemerintah, instansi, jawatan, surat niaga, kamedalang, utawi kanggen usaha niaga, utawi industri swasta. Surat pribadi utawi keluarga, manggen ring pantar angga warga, utawi angga suang-suang. Ngawit masa sekolah ring kelas 3 juga ring titian sampun ajahina nulis surat untuk ibu miwah bapak guru. Sane kajahin ka pertama wantah nulis surat izin nenten masuk. Mejanten surat punika marupa surat pribadi sane jagi katur ring ibu miwah bapak guru sane kepatut ngajahin ring punika. Duk punika sampun kanikain ring kesan puno pastinggihan inggih punika yang terhormat punika sampun ketah pisan manggen ring nulis surat bahasa Indonesia. Perikala icena tugas untuk ibu guru nerjemahan surat bahasa Bali Indonesia ke bahasa Bali. Irika titiang rasa mewah nulis surat bahasa Bali. Manggen ngetosin unika ring bahasa Bali. Mungkin prasangga titiang cikang ringkesan sane masai gumanti wenten anggen rikala bahasa. Nah, sane mangkin nggih. Ibu jagi lataran numun. Nah, diusan sampun wacan antuk Krishna Amara nggih. Nah, sane mangkin napi ki pitegas surat punika. Sira sane uning. Surat punika napi pitegas nih. Utawi ring bahasa Indonesia apa pengertian surat? Oke, alit-alite sampun punika ngemolihang materi puniki nggih surat bahasa Indonesia ring pelajaran bahasa Indonesia. Nah, nanging mungkin wonten surat bahasa Bali. Nggih, napi ki tegas surat punika siresane uning. Tiang, Bu. Aing nggih, Durus Krisna. Surat utawi swala patra inggih punika pinaka piranta baos marupa tulisan tur katuju majang ring angga sanik karsa utawi majang ring perkantoran atau lembaga sani lianan. Nggih. Nggih, surat punika nggih pinaka piranti baos nggih atau dalam bahasa Indonesianya itu pengganti kita dalam menyampaikan bahasa atau apa yang ingin kita sampaikan. Nggih. Surat punika maduwe wiguna mangde napi sani jagi kebaosang. Nggih, indik lisan punika sani kebate antuk bala, antuk genah, sani doh punika nggih. Terus punika nganggen surat. Nah, surat punika lumrahnya nih kekirim ring dije. Surat biasanya dikirim lewat apa? Lewat di mana? Yening alit-alite jagi ngirim surat ring dije biasanya nih, benahnya nih. Kantor pos ya. Nggih, ring? Nggih, ring kantor pos. Nggih. Nah, santukan makin sampun punika modern zamannya nih. Nggih. Akeh punika sane nganggen surat elektronik. Tapi nika surat elektronik WA. Tapi malih surat elektronik punika email nggih patut pisan niki ekaraga. Surat elektronik punika minangkadi email. Nggih. Nanging ya diastun sampun modern ring zaman mangkin kantun punika nganggen surat sekadi nganggen surat kertas. Nggih, siresane uning napi mawinan sekadi punika. Ya, meskipun sudah modern zamannya,
Tetapi tetap masih kita mempergunakan surat berupa kertas ya yang diisi amplop, kemudian isi nama pengirim, kemudian ada isi di dalamnya tentang apa tujuannya sekali punike. Nggih, tapi mawinan. Oke, santukan punike keanggen menikadi arsip. Oke, nah punike indik pengetahuan awal puniki alit-alite indik surat. Oke. Selanjutnya nih sorohing surat. Siresane uning napi kemanten sorohing surat punike. Nah, diusan sampun kewacen kantuk Krisna Ambara. Siresane uning sorohing surat. Wenten surat napi kemanten. Tiang. Nggih. Nggih, Krisna. Sorohing surat inggih punika surat pribadi, surat dinas utawi resmi, surat niaga. Nggih. Nah, sane mangkin Bu jagi ngicen alit-alit materi. Nah, nggih. Nah, terus cingakin punike ring layar. Niki. Nggih. Puniki indik surat utawi rerapi sadi diusan sampun kawacen mendekati suala patre punika surat. Selanjutnya nih sorohing. Nah, wenten surat pribadi. Wenten surat pribadi. Surat pribadi puniki nggih surat sani ketulis oleh sang sani nulis ketujuh utawi kekirim majeng ring anak sani lianan terkahanan ikun indik angge pribadi. Ya, jadi surat ini ya dikirim dan ditujukan secara pribadi. Nggih. Sekali ini surat pribadi punika. Selanjutnya nih, tapi ke daging surat pribadi punika. Nggih, puniki medaging ini obat keluarga, kesawitan, mewah, nyantenang raga utawi perkenalan. Selanjutnya nih surat pribadi sani bersifat resmi. Nah, diusan sampun kewacen alit-alite do SD kelas 3 punika sampun keajahin indek mekari surat pribadi sani bersifat resmi. Ini kadi surat sani keanggen ring sekolahan. Nggih, alit-alite mekari surat nenten ngeranjing. Nah, surat nenten ngeranjing punika rumase ring surat pribadi sani bersifat resmi. Nah, sani mungkin sani lumrahnya nih mungkin. Oke, surat resmi. Surat resmi utawi surat dinas. Nah, puniki sani alit-alite kerasa mewah untuk nyuratan utawi mekarya surati punika. Nah, napa kawilan sekali punika punika sane istilah-istilahnya nih kantun rumangguh ring bahasa Indonesia. Nah, sapunapi mungkin cara nyurat surat resmi puniki nggih. Surat resmi punika boyeje nggih surat sekadi biasa alit-alite makarya marap ring timpal-timpal alit-alite nggih surat resmi puniki nggih surat sani kebuat untuk instansi utawi lembaga nggih. Jadi dibuat oleh instansi kemudian ditujukan juga untuk instansi atau lembaga. Itu yang disebut dengan surat resmi. Nah, ugar-ugar surat resmi punika sekadi napi. Nggih. Wenten ugar-ugarnya nih, nenten je sekadi mekarya surat pribadi. Nggih. Surat resmi nggih minangkadi sampun wonten ring ayat alit-alite. Wangun surat ngebasa Bali, versi bahasa Bali. Nggih, wangun soal patra. Sane ka pertama alit-alite nggih uning indik kop surat utawi logo surat.
Kop surat utawi logo surat. Tapi punika ring kop surat sani kedagingin wantah logo. Lumrahnya nih logo punika kegenang ring sisi keyboard utawi keyboard miwah tenganan. Wastan puniki ke surat kangenang male akidik email lumrahnya nih ke surat ring sor wastan instansi utawi lembaga. Fax email alamat nomor telepon lembaga utawi instansi sani ngirim surat. Nah, punika indek kop. Yen alit-alite nanganin punika nyingakin surat nggih. Kop punika wenten ring luhuring surat. Nggih, sanika pertama alit-alite cingakin punika kop. Nah, kopi punika nggih pinake ciciren. Saking tiga surat punika kekirim. Ya, dari mana surat itu berasal? Ya, dilihat dari kopi itu. Selanjutnya nih tanggal surat. Oke, tanggal surat. Yening nganutin letter lu. Sepatutnya nih ketulis ring luhur tengawan. Penulisannya nih nganutin format wastan genah. Pinanggal sasih warse sekadi puniki. Nah, seririt. Nah, genahnya nih ring seririt. Tanggalnya nih 9 November kali tadi siang 12. Ya diasteun lumrah yening nulis sasih miwah warse kesingkat pinekadi seririt tasari puniki. Kesingkat utawi seririt sekadi niki. Punika enten patut. Nggih. Sangkaning napi santukan surat puniki surat resmi. Ini alit-alite karya pinanggal sekadi puniki dados punika keanggen nyurat ring surat pribadi. Ini surat resmi sekadi puniki. Selanjutnya nih nomor surat. Nah, nomor surat ini iraga nyurat nomor surat lumrahnya nih ke surat ring sor kop surat. Nomor surat biasanya nih madaging surat sani ke kude. Nah, nomor surat niki nggih pinake ceciren. Nomor kude ke surat punika kamedalang. Nah, ring nomor surat punika nggih wenten madaging bulan, selanturnya nih warse, selanturnya nih instansi. Wastan lembaga utawi instansi miwah warse. Nah niki nggih medaging surat sani ke kude. Selanturnya nih wastan lembaga utawi instansi miwah warse. Sesampunnya nih nyurat nomor surat lumrahnya nih ke surat lepihan miwah paindikan. Lepihan punika minangkadi lampiran. Nggih, napike wenten lampiran-lampiran surat lianan ring surat utama punika tulis punika lepihan. Lepihan wenten tekale, wenten asiki utawi nenten wenten lepihan. Artinya tidak ada lampiran di belakangnya. Kelingan semeton yening nyurat lepihan sampunang pruna lepihan. Punika kesingkat antuk lep. Miwah sanilianan lan yening nyurat ini sampunang taler kesingkat antuk sesingkatan sani lumrah. Oke, jadi tidak boleh disingkat ya. Jadi lepihan dan indik. Selanjutnya nih manggale surat. Ring penyuratan manggale surat sani kedagingin wantaja wastan sani ketujuh miwah genah sani jagi nerima surat punika ya. Jadi siapa yang akan menerima? Yang terhormat kepada siapa? Oke. Selanjutnya nih salam hormat. Ya wenten Om Swastiastu. Selanjutnya nih daging surat napike daging utawi sani jagi kebausang. Oke. Biasanya nih punika indik sepengerau. Oke. Pangda presiden ngerau utawi minakadi uleman utawi undangan nggih. Selanjutnya ini pemuput surat utawi penutup.
Yeneng sampun usan nyurat daging, surat sampun sepatutnya ni iraga nyurat lengkara pemukut. Pemukut lumrahnya ni daging nunas dengerena pengampura. Tapi mawinan iraga patut punika nagingin nunas pengampura irika. Sirasane unik. Kenapa kita harus mencantumkan atau mengisi di sana kita meminta maaf? Santukan api. Itu yang saya lihat di foto ini. Sirasane unik. Ada lilin, karena red wine itu tidak merah, ya akan coklat tua kayak kulit. Sirasane uning. Tapi mawinan iraga patut punika munggahang matur gengrena pengampura. Siap Tiara? Ada salah kata tuh misalnya Bu. Yeneng wenten atur sane nenten manut ring arse utawi sane iwang punika patut iraga ngaturang gengrena pengampura. Sira uning wenten salah penampen utawi wenten sane nenten manut ring arse selanturnya ini pesengan miwah lingga tangan. Wenten lingga tangan punika tapi tanda tangan. TTD punika. Selanturnya ini tumusan. Nah, yening halit-halite mekarya punika ring instansi selanturnya ini halit-halite jagi ngarsip. Nah, puniki tumusannya nih ring dija kemanten sane preside nyingakin utawi sane kekirim surate punika. Tumusan lumrahnya nih kedagingin ring surat ini surat punika tujuannya nih berupa instansi utawi lembaga. Kegunane tumusan wantaje keanggen arsip bukti mewah sane lianan. Nah, puniki tumusan Nah, punika indik surat resmi. Wenten pitaken indik surat resmi? Wenten pitaken dumun? Sedurunge kelanturang antuk surat niaga. Lan surat contoh surat pribadi. Enten? Enten. Nggih, yeneng nenten Ibu lanturan dumun indik surat niaga. Nah, surat niaga puniki surat dagang utawi surat rikala alit-alite maadolan. Nggih. Nah, yeneng alit-alite maadolan utawi dados pebisnis punika dados pedagang nggih. Nah, sampun danten alit-alite uning indik surat niaga. Nggih. Surat niaga punika pinakadi surat jual beli, pinakadi faktur utawi nota-nota pinakadi dados lempirannya nih utawi lepihannya nih ring surat punika. Nah, ini surat niaga ketanyaannya punika nganggen bahasa Indonesia durung wenten surat niaga punika nganggen bahasa Bali. Nah, santukan punika agak mewah punika yang nganggen surat niaga nganggen surat bahasa Bali. Nah, sani sampun lumrah punika surat resmi. Nah, yani mungkin sampun wenten uger-uger utawi pituduh saking Bapak Gubernur yening hari Kamis punika nganggen bahasa Bali. Nah, pike punika sani membuat punika antuk aktivitas utawi kegiatan punika nganggen bahasa Bali. Taler punika ring kegiatan surat menyurat. Nah, puniki wenten surat pribadi. Nah, surat pribadi, surat praya katur ring bapa kalih meme malingge ring Banjar Tegal Buleleng. Nah, durus alit-alite wacan dumun. Selanturnya ini mulai jebos jadi takena ibu napike daging wacenan utawi daging surat pribadi puniki.
Jadi apa istilah starting line? Apa namanya? Senden dengan sampahnya. Kalau wine diistilasi dia menjadi apa? Disuling dia. Nggih, sampun nggih. Nah, puniki surat pribadi. Nah, selanjutnya nih Ibu jadi metaken. Surat pribadi puniki nggih ngeninen indek napi. Sedesane uning. Ngeninen indek napi. Tapi daging surat pribadi puniki 45 tahun biar dia menjadi XO. Terus alit-alite Presiden nyingaken inti puniki nggih ring paragraf sane kaping kalih. Indek napi puniki. Septiara? Tentang gini Bu, namanya tuh anaknya minta Nggih, angen bahasa Bali Septiara. itu Sira nike, pianakne sira wastane. Surat nih. Nggih, le surat ni jagi. Ada yang nanya lagi apa saja ya. Kenapa le surat ni puniki? Kita nanti tolong absennya juga ya. Ya bisa. Septiara. Le surat ni jagi kenapa niki le surat ni niki? Jagi nunas napi niki marap ring teramannya nih. Mas Bio keanggen yang kepin Nggih, karaga nggih. Nunas bieu minek adi nunas jinah punike nggih. Nah, jinahe puniki jagi keanggen napi? Jagi keanggen nyarengin tes kenaikan kelas. Nah, puniki. Om Swastiastu melarapan antuk rereti puniki titiang muningayang ring Bapak kalih meme jadi kisan bukan pelajaran ring SMK ngakehan mendingan sareng ring SMP. Nah, wow makin kita yang boleh dalam kabar kahanan tiang ring Badung pamangkinan becik-becik kemanten kentan taler Bapak kalih meme jadi ke mangdane kendak ring paragraf sanika pertama puniki puniki pemabah utawi pembuka nggih mendekati kenang kabar kahanannya nih sekali napi punika email Bapak sane mangkin titiang nabdabang dewek jagi karengin tes kenaikan kelas semester mari pitung lainnya saking mangkin dumugi swece ide sang yang paramakawi mangde tiang boleh nilai sane becik ini ngarengin tes kenaikan kelas yang kapitudoh mangde muputang tugas-tugas sane keiken oleh Bapak Ibu guru ring sekolah. Ya mungkin yang kalar malih nyumpanin perhatiin Bapak kali mimi yang kirangan dia jadi angin tiang nangkepin tugas-tugas itu nih banget pitulas tiang sahe ledang Bapak kali mimi mangdeni sideng icen tiang Cina angin berkarya tugas itu nih. Nah puniki ya intinya nih utawi dagingnya nih niki doh surat nih ya
Jagi kenaikan kelas. Nggih, jagi kenaikan kelas tur muputang tugas-tugas sani keijen oleh Bapak Guru ring sekolah. Nanging kebande untuk biaya. Ya. Pun utawi lo surat dipunika nunas jinah marep ring reraman ibune. Nggih wantah sapunika pinasitiang sepekon surat puniki bangdaledang bapa kali meme ngampurayang. Rawi riki dumun surat titiang dubada bapa kali meme ring jumlah dirkayusa talar nyaman titiangi rike sami mangge memangguang ke rahajengan. Nah, surat puniki ke surat utawi ke tulis nggih niki. 14 Februari kali roras. Sani ke surat boleh loh surat. Nah, puniki surat pribadi. Surat sani ketujuh marep ring reraman ibune. Ipianak marep ring reraman ibune untuk pikobetnya nih. Nah, niki tadi nanti sana sampun uturang ibu lulusan. Nah, selanjutnya nih surat pribadi bersifat resmi. Nah, sekali niki alit-alite sampun melajahin ini mekarya surat pribadi bersifat resmi. Okay. Surat praya katuring Bapak Ibu guru wali kelas. 10 AP3 SMK Wiraharapan Tegal Jaya Badung. Puniki contoh. Om Swastiastu melarapan untuk swalo patra puniki. Kita nguningayang majang ring Bapak utawi Ibu guru duani rahinane mangkin rahina some. Tanggal 12 Februari kali roras. Titiang nenten presiden ranjing santukan wenten upacara Dewa Yadnya. Kadi asa punika atur pioning kita dumugi Bapak Ibu guru presiden mitayang izin. Inaga pengupet enten lali titiang aturang para masuk semua. Om santi. Om. Nah, puniki suratnya puniki raos saking sire. Sire sane nyurat suratnya puniki. Nyoman Ayu Ratih. Nggih, Nyoman Ayu Ratih. Nggih. Indek napi suratnya puniki. Ketujuh marap sire. Kalau ibu guru. Ibu guru ring sekolah. Mau sang indek napi ke suratnya puniki. Jadi kunci daripada Ning yurat sidang saat cara nggih. Nyoman Ayu Ratih puniki nenten presiden ranjing santukan wenten upacara Dewa Yadnya. Nggih. Inti suratnya puniki nunas izin nenten presiden ngeranjing. Sekali puniki. Nah, wenten puniki linget tangan nggih saking guru rupakannya nih Iwayan Kaler ya. Jadi harus menyertakan nama orang tua. Ya, artinya suratnya punika sampun keuningin untuk reramannya. Selanjutnya nih surat resmi utawi surat dinas. Nah, sekali puniki. Surat resmi utawi surat dinas. Presiden kali yakin nering layar puniki. Suratnya puniki saking Institut Keguruan dan Ilmu Pendidikan IKI Pegri. Saking IKI Pegri. IKI Pegri sani nyurat suratnya puniki. Marep ring sire. Marep ring iki. Ketua IGTK Provinsi Bali. Nah, puniki indik undangan pemuspan. Okay. Nah, terus tadi presiden ngererah contoh-contoh surat resmi, surat pribadi, miwa surat pribadi sane nenten resmi, surat pribadi sane resmi, punika akeh wenten ring Google atawi ring buku. Nah, sane mangkin terus beli bagang dumun nggih minakadi tanya jawab nggih tawi benten sane durung kresep nggih terus
dados ke Takenang. Nah, diusan sampun Ibu pelatarang indik surat. Tawi wenten sani durung kresep terus dados metaken puniki. Buat yang jadi metaken. Nggih, durus Ani. Napi keunggulan surat punika, Bu. Napi kewigunan surat. Keunggulan. Napi keunggulan surat punika nggih ya diasten mungkin sampun wenten surat elektronik kantun punika nganggen surat sane manggen sekali mangken nah keunggulannya nih sekali napi sresane uning sedurunge Ibu cawis. Tapi keunggulan surat punika Jadi aktif. Dados, nggih, dados ke dadosang arsip. Tapi malih. Nah, yening surat punika nggih minangka di surat nganggen kertas. Nah, punika wirasannya nih lian nggih. Nah, punika keunggulannya nih, tapi mawinan wirasannya nih lian. Nah, yening alit-alite wenten anak isane tiosan punika ngirimin alit-alite surat mekadi surat kertas lian punika wirasannya nih marep ring alit-alite nguwacen punika ring HP utawi ring laptop. Punika indik wirase yening surat pribadi. Yening surat resmi utawi surat dinas, napi mawinan pantun nganggen surat nganggen kertas. Nah, santukan mangkin nggih ke bande antuk jaringan, ke bande antuk akehnya nih aktivitas nenten samian punika preside nyingakin HP. Preside uning wenten surat sani ngeranjing ring HP minangka di email ngeranjing ring HP nenten punika preside kewacen. Nah, misalnya nih wenten surat sani ngeranjing rahina some. Nah, rahinane some punika ngeranjing surat elektronik ring HP alit-aliti. Minangka di surat resmi untuk ngerawin ring rahina anggare. Ya, jadi hari Senin itu ada surat elektronik masuk di HP kalian. Nah, kemudian surat itu berisikan kalian diminta hadir untuk hari Selasa. Tetapi karena hari Senin kalian tidak membuka email, kemungkinan surat itu tidak terbaca. Kalian baru baca hari Rebo misalnya. Nah, sampun lintang punika. Nah, punika mawinan surat sane efektif punika surat sane manggen kertas. Nah, di samping punika surat sane manggen kertas punika dados manggen arsip nggih dening wenten pikobet utawi masalah-masalah indik bukti. Nah, dados punika kacingakan suratipun punika. Nggih. Nah, punika indik keunggulan. Tawi kewigunan surat minangka di surat nganggen sekadi mangkin surat nganggen kertas. Enten sari lianan? Yang jadi metaken, Bu. Nggih, durus Krisna. Napi mawinan yening jagi makarya surat mangga nganutin tata cara nyurat. Dados ke yening nenten nganutin tata cara punika, Bu. Oh nggih, yening surat resmi nggih Krisna nggih. Nggih. Nah, yening surat resmi punika napi ke dados irageun nenten nganutin uber-uber. Dados napiten? Siresane uning. Nenten dados nggih, septiare nggih. Sane liana dados napiten? Entan, Bu. Nenten. Nggih, napi mawinan nenten dados? Santukan napi nenten dados? Dados ki uger-ugernya nih diusan kop punika ring luhuring. Nah, mungkin kop punika ring teben utawi ring beten kegenahang.
Dados? Enten nggih, uger minekadi tapi cara penyuratan surat resmi punika nenten dados ngawagin istilahnya nih. Wenten uger-ugernya nih. Tapi sanika pertama punika wenten kop, selanjutnya nih wenten nomor surat, wenten lebihan surat, wenten napi indeks surat punika. Selanjutnya nih wenten pengastuti utawi salam pembuka, wenten pemabah, wenten daging, wenten pemuput. Nggih, alit-alit sareng sami nggih diusan sampun pelatarang Ibu indik surat, napi ke kewigunan surat, napi keunggulan surat, napi ke dados surat punika nenten nganutin antuk uger-uger nggih. Benten pitaken malih? Benten pitaken nenten. Nggih yen nenten santukan sampun galah puniki nggih santukan alit tadi jadi ngelanturang indik pekerjaan sanilianan. Nggih, malih pitung rahina alit-alite durus punika melajahin materi selanjutnya mukarya contoh surat nggih, mukarya contoh surat resmi, surat nenten resmi miwah contoh-contoh surat niaga. Nggih yen nenten wenten pitaken durus alit-alite ngabsen dumun malih jebas jagi Ibu share link absensi nggih. Jadi share Ibu ring kolom chat terus alit-alite ngabsen irike nggih. Ini pepelajaran ringgalah yang mungkin puputnya Ibu suksema antuk uratian alit-alit sareng sami dengan ring ketemuan sekali mungkin. Ibu nunas dengerana pengampura eneng tadi wenten atur Ibu sani nenten manut ring arse utawi wenten sani iwang. Puputang Ibu antuk parama santi. Om santi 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 om. Om santi. Nggih, suksema alit-alit. Nggih, dados sampun budal nggih utawi mental ring kelas meeting puniki.